Turism on Tallinnale oluline tuluallikas, ent paraku valdkonna käekäik koroonajärgselt jätkuvalt kiratseb. Eks me ise ju loodame samamoodi, et lõpuks ometi turg taastub ja me saame hakata jällegi normaalselt tööle. Kahjuks ka aasta algus ei ole seda kuidagi kinnitanud, et läheks kergemalt või lihtsamalt. Aasta võrdluses numbrid vaadata võrreldes eelmise aastaga, siis tõesti me näeme suurt kasvu, aga kui me võrdleme sellega, mis enne oli, siis tegelikult olukord ei ole väga hea. Et see on nüüd see pool, mis annab natukene julgust optimismiks. Üleüldine majanduse olukord on ka Eestit külastavad turistid muutnud hinnatundlikumaks. Valitaksegi ju seda sihtkohta selle järgi, et kuidas sinna lennata saab. Üks on hind ja teine osa on mugavus. Ja siis järgmine on see, et kui kallis on hotell, et siis Eesti on muutunud ju märksa kallimaks. Turistid ka Euroopas tegelikult loevad oma eurosid natukene tähelepanelikumalt, kui nad on seni seda teinud. Ja see kindlasti määrab ka selle ära, et kas nad Eestisse tulevad või ei tule. Turiste meelitseks siia ka lennugraafikus, ära lende ei toimuks varahommikul nii, et külaline peaks veel enne lahkumist siia lisaööks jääma. Paraku lennugraafikuid dikteerivad suurte lennufirmade lennuühendused. Tallinna lennujaama suur eelis on see, et me oleme ühendatud väga mitmete haabidega. Ja haabide lennud toimuvad niimoodi, et nad väljuvad Tallinnast varahommikul ja tulevad sisse hilisõhtul. Aga kuna me Kesk-Euroopast oleme ühe tunni ida poole, siis vastu aega lennates alati lennufirma kaotab ühe tunni. Ja see üks tund on see, mis meid mõjutab, ehk siis lennud peavad minema alati hommikul vara ja tulevad sisse õhtul hilja. Kui viimase 4 aastaga on toit meie poodides kallinenud 45% ja kodukulud lausa 79%, siis näiteks hinnad hotellides ja restoranides on samal perioodil kallinenud vaid kolmandiku võrra. Paraku on see tulnud töötajate palgakasvu arvelt. Kindlasti ootab valdkonda ees hinnatõus, eriti veel teadmises, et tuleval aastal tõuseb ka majutuskäibemaks. Ain Käpp kardab, et selle tulemusena jääb turiste veel vähemaks. Hetkel ootavad hotellid ja restoranid pikkisilmi suve, mis on valdkonna peamine lõikusperiood.